Saya lebih tentang Pancasila ni, sungguh kagum saya dengan kepercayaan mereka atas Pancasila ini. Anak muda di Indonesia kerana mereka masih memegang soal Pancasila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya dimanapun berada. Jumpa lagi bersama saya Mbah Dul Channel. Semoga teman-teman dalam keadaan sehat, keadaan baik-baik saja. Semoga dipermudah, diperlancar urusannya, aktivitasnya, dan semoga dalam selalu keadaan bahagia. Dalam perjumpaan kali ini saya mau mereaksi sebuah video yang diunggah oleh DIC Indonesia, teman-teman. Dalam video ini dalam acara dialog, yaitu mahasiswa Malaysia yang pernah belajar di Indonesia, yaitu jurusan perubatan. Dia menceritakan pengalamannya saat berada di Indonesia, yaitu tentang dasar Pancasila, yaitu begitu pedulinya orang Indonesia dengan dasar Pancasila. Oke teman-teman, untuk mengetahuinya, untuk lebih jelasnya, yuk kita sama-sama simak, dengarkan ulasannya, komentarnya dalam videonya sampai habis. Oke, yuk. Dari Darshini Suresh Kumar yang merupakan seorang pelajar bidang jurusan perubatan di Indonesia, yang juga merupakan ahli majlis tertinggi Persatuan Kebangsaan Pelajar Malaysia di Indonesia. Selamat datang Darshini. Terima kasih saudara moderator, selamat sejahtera semua. Dari Darshini sebagai, saya kira, tokoh anak muda yang masih generasi yang baru, mungkin bagaimana saudari melihat rata-rata generasi yang berada di Facebook, Instagram, Twitter, TikTok dan sebagainya, tahu, sebelum kita cerita, tahu tentang wujudnya rukun negara ni? Silakan. Memang zaman anak muda, zaman saya sendiri, masa saya berada di sekolah, memang sekarang di jurusan perubatan tahun ketiga, tapi ketika di sekolah rendah, memang rukun negara itu ada di belakang muka surat terakhir, buku aktiviti atau buku tulisan dan sebagainya. Tetapi seperti kata Prof Ulung dan juga saudara Syarizan, tidak diamati. Kami setakat membaca sahaja. Ada juga yang membuat seperti tidak tahu apa wujudnya rukun negara ni. Kenapa dia ada kat belakang muka surat? Patutnya fosun je lah, kita boleh melukis. Itu pandangan anak muda. Kita tengok kat belakang di mana prinsip rukun negara itu ditulis, akan ada jata negara juga. Dan jata negara tu akan dilukis. Dia letak gambar api. Maksudnya yang sangat jelas adalah anak muda tidak tahu pentingnya prinsip rukun negara ni sebenarnya. Saya juga telah menonton beberapa video di YouTube daripada YouTube creator bernama says.com. Mereka mengeluarkan beberapa video yang sangat informatif dan juga wikawal. Mereka melakukan video social experiment. Kalau kita anak muda ni, kita suka social eksperimen ni. Menarik nak tengok pandangan orang ramai kan. Jadi apa yang mereka telah melakukan adalah mereka menerjah orang-orang di sekitar ibu kota di Kuala Lumpur. Dan mereka macam mereka pergi pada seorang kepercayaan pada Tuhan. Suruh orang sambung balik prinsip rukun negara tu. Ramai yang macam terkejut. Benda ni. Jadi sepatutnya kalau kita sebagai rakyat Malaysia, apabila kita dengar je prinsip rukun negara tu, kita patutnya dah harus mensempurnakan 5 prinsip rukun negara. It should be in our fingertips. That's first. Itu yang pertama. Yang kedua, ada juga yang sekadar melafazkan je prinsip rukun negara ni, tetapi apabila ditanya apa maksud, mereka blank. Maksudnya apa yang kita diajar daripada bangku sekolah lagi adalah kita tidak diajar. Apa yang diajar tidak diajar sebenarnya. Kita sekadar membaca dan tahu wujudnya sesuatu tentang prinsip rukun negara ini, tetapi tidak tahu apa maksudnya langsung. Saya kira pada zaman, kalau saya sekarang berumur 23 tahun, baru je nak mula masuk ke zaman macam saudara Syarizan, dah 30 lebih. Jadi kalau saya dah nak masuk umur 30 tahun ni, saya sepatutnya tahu betapa pentingnya prinsip rukun negara ni. Sebab kita rakyat Malaysia harus berlandaskan prinsip rukun negara ni seperti negara jiran-jiran kita. Contoh yang paling baik adalah Indonesia. Betapa tegasnya diorang dengan prinsip rukun negara. Prinsip diorang adalah Pancasila. Dan saya sebagai pelajar di Indonesia,
apabila saya mengetahui lebih tentang Pancasila ini, sungguh kagum saya dengan kepercayaan mereka atas Pancasila ini. Sungguh kagum saya dengan kepercayaan mereka atas Pancasila ini. Memang rutin seharian mereka itu berlandaskan Pancasila tersebut. Dia bukan sekadar ungkapan sahaja seperti mana di Malaysia sekarang. Dan saya sebagai anak muda, saya mengharapkan kerajaan yang memerintah sekarang ataupun kemudian hari untuk menitik beratkan soal rukun negara ini dan memastikan setiap anak muda diajar untuk mengamati prinsip rukun negara ni, bukan sekadar diletak di belakang buku sekolah. Baik, terima kasih Saudara Syeni. Bukan saya sekedar kira tulisan satu saja. bukaan nanti kalau kita boleh Pasti amalkan bincang betul. lebih lanjut daripada pengalaman di Pancasila di Indonesia, bagaimana mereka menjadikan Pancasila itu satu mantra. Dengar tadi Profesor Ulung, Dr. Syamsul Amri ada menyebut tentang konteks di Indonesia sedikit berbeza kan. Adanya di Malaysia kita lebih meraihkan identiti itu dikekalkan, simply put. Kalau di Indonesia itu memang kalau kita berjumpa dengan orang yang beretnik Cina, tapi namanya nama Indonesia. Demikian juga dengan orang yang beretnik ataupun keturunan India. Tapi daripada pengalaman Saudari Darshini di sana, mereka juga generasi muda di sana juga di social media, Facebook dan semua media sosial ini, tapi dapat lihat seolah-olah ada satu trend yang mana mereka masih ada nilai nasionalisme, patriotisme yang tinggi, walaupun ribuan pulau, ribuan etnik yang berbeza bahasa. So mungkin apa perkara yang kita boleh belajar dan secara praktikal kita boleh terapkan dalam kalangan anak muda di Malaysia supaya kita boleh revive, menghidupkan balik. So mungkin apa perkara yang kita boleh belajar dan secara praktikal kita boleh terapkan dalam kalangan anak muda di Malaysia supaya kita boleh revive, menghidupkan balik semangat cintakan negara berasaskan rukun negara ini. Silakan. Baik, terima kasih saudara moderator. Sebelum saya memberi jawapan pada soalan yang ditanyakan, saya ingin menceritakan sedikit tentang pengalaman saya sendiri berdepan dengan Pancasila Indonesia. So apabila saya masuk ke Fakultas Perubatan di Indonesia, Universitas Udayana Bali, saya harus menjalani proses orientasi. Saya rasa di semua universiti ada proses orientasi, tapi di Indonesia ni dia berbeza sedikit. Dan saya difahamkan di semua universiti di Indonesia juga seperti itu, di mana orientasi adalah selama 6 bulan, tetapi bulan pertama itu adalah bulan yang kita fokus sepenuhnya kepada orientasi. 5 bulan setelah itu adalah bersama dengan akademik kalender. Jadi bulan pertama tu minggu kedua selama 7 hari kami pelajar perubatan diajar tentang Pancasila Indonesia. Kami pelajar perubatan. Kita tidak harus belajar sebenarnya. Lagi-lagi saya bukan warga negara Indonesia, tetapi saya juga diajar, meminta untuk menurut serta belajar Pancasila Indonesia. Apabila kami bertanya mengapa kami harus belajar Pancasila Indonesia, dikatakan kita di bawah satu rumpun. Bangsa serumpun itu penting. Kamu akan berada di sini bersama kami untuk 5 tahun dan setengah, belajar bersama-sama kami. Kamu kena tahu Pancasila Indonesia sebab kami hidup berlandaskan Pancasila di Indonesia ini. Ini tidak datang daripada mulut profesor ataupun doktor, tetapi daripada kawan saya sendiri, anak muda, dan usia dia baru 18 tahun ketika itu. Jadi saya tabik anak muda di Indonesia kerana mereka masih memegang soal Pancasila ini. Kalau saya tanya kepada kawan saya tersebut, Pancasila tu apa sebenarnya? Tell me briefly in few words. Dia menerangkan pada saya, Pancasila is the way of life. Itu je. That short. Jadi saya masih masa tu masih terkejut. Way of life. Kita di Malaysia sekadar di belakang kulit buku je, tapi ni it's a way of life. Cuba kaitkan. Jadi dia bercerita bahawa masa kecil, dari belum lagi ke zaman sekolah lagi, masih dengan ibu bapa di rumah, mereka sudah diajar tentang Pancasila. Bukan sahaja apabila mereka masuk ke ruang pendidikan, di rumah juga sudah diterapkan nilai Pancasila ini. Pancasila, panca itu kalau dimasukkan dalam bahasa Sanskrit, punch, 5.
5. Sila. Jadi mereka Dasar, mengatakan pada saya Bapak Soekarno mendapat idea untuk menamakan Pancasila disebabkan mungkin mendapat idea daripada Nawal Nehru. Jadi dia mengatakan sebab kita bawa serumpun, idea-idea ni sangat penting daripada setiap negara. Tetapi saya bertanya kembali pada teman saya ni, kenapa Pancasila di Indonesia ni macam berluasa? Kenapa semua orang faham Pancasila, tetapi di sebaliknya di Malaysia ni tak? Kami tak tahu sebenarnya apa maksud prinsip rukun negara setiap 5 baris, padahal 5 baris je. Tapi kita tak tahu atas 5 baris tu sebenarnya ada lagi. Kita faham yang 5 baris tu je yang kita fokus. Pancasila pun sama, 5 baris juga. Tetapi mereka memahaminya dengan penuh dedikasi. Mereka mengatakan pada saya, cara promosi Pancasila itu yang penting, yang kita hilang di Malaysia pada zaman dahulu. Itu yang saya rasa. Mereka mengatakan pada saya, Bapak Soekarno menggunakan elemen agama ketika itu. Katanya pada orang ramai apabila melancarkan Pancasila ini, Bapak Soekarno berkata, saya berdoa kepada Tuhan dan saya mendapat mandat ini daripada Tuhan untuk memberitahu rakyat Indonesia mereka harus berlandaskan Pancasila. Pancasila adalah the way of life. Disebabkan pegangan agama yang kuat di Indonesia, kita tahu pegangan agama sangat kuat di Indonesia, beribu-ribuan masyarakat berpegang kuat pada agama itu. Disebabkan itu, mereka percaya Pancasila ni adalah sebahagian daripada mandat daripada Tuhan mereka sendiri. Saya rasa jika Malaysia juga mempromosikan, menguar-uarkan kepentingan rukun negara sejak dulu lagi, apabila dia mula dipromosikan, saya rasa kita akan lebih mengetahui tentang betapa pentingnya prinsip rukun negara ni. Dan saya juga difahamkan bahawa pada pelancaran tahun ke-50 prinsip rukun negara, tempoh hari Menteri Perpaduan telah berkata ingin mewujudkan pendidikan rukun negara. Saya mengharapkan inisiatif ni mungkin akan dititik beratkan dan ini merupakan inisiatif yang bagus. Mana yang baik kita puji, mana yang tidak baik kita anak muda akan bersuara. Jadi kami sebenarnya menunggu supaya pendidikan rukun negara ni akan diangkat, dan kami ingin mengetahui apa lagi yang boleh kerajaan memberikan kepada anak muda untuk meningkatkan lagi kefahaman kami terhadap prinsip rukun negara ni. Jadi kami menunggu. Baik, terima kasih Saudara Darshini. Saya ingat tadi Profesor Ulum macam nak respon sikit. Okey, silakan. Baik, terima kasih Saudara Darshini. Saya ingat tadi Profesor Ulum macam nak respon sikit. Okey, silakan. Saya tidak ada masalah dengan Pancasila. Saya menjalankan pendidikan di Kalimantan Barat selama 5 tahun. Tetapi yang saya perhatikan cara mereka memperkenalkan Pancasila ialah dari sekolah tadika lagi. Ya. Jadi maksudnya ia menanamkan satu bentuk nilai. Nilai yang bukan hanya diingati tetapi nilai yang dipraktikan. Jadi misalnya nak memperkenal apa itu Islam, apa agama Buddha, Hindu, dia menggunakan simbol, dia tidak menggunakan perkataan dan huruf kerana kanak-kanak hanya mampu melihat dari segi visual, ya. Jadi pedagogi memperkenalkan Pancasila itu menyeluruh daripada sekolah dasar, dan sebelum sekolah dasar lagi sekolah preschool, hinggalah ke universiti dan sebagainya. Kalau kita lihat track pendidikan di Malaysia, sebelum umur 7 tahun you boleh belajar mana sekolah you suka dalam bahasa apa pun, termasuk ada satu section sekolah agama dalam negara kita mengikut perlembagaan di kerajaan negeri, menjaga hal ehwal agama, ada pendidikan agama. Jadi seorang ibu atau ayah itu boleh memilih 5 jenis sekolah. Agama ke, bahasa Melayu ke, yang bahasa Inggeris, private school, yang bahasa Mandarin, bahasa Tamil. Macam mana ni Pancasila, macam mana rukun negara nak diserapkan dalam ini? Ini fikirkan itu dulu. Sebelum kita meminta, mempromosi dan sebagainya, kita harus fikir, bolehkah kita lakukan ini? Kalau ini tidak boleh dilaksanakan daripada praskul atau prasekolah,
Dia sampai dah umur 7 tahun masuk sekolah tu, dia bukan jadi dah buluh, lebih pada buluh dah keras dah. Jadi batu. Jadi pada saya nak ubah pun tak boleh dah. Kehebatan Malaysia ni lah, orang tak suka puji Malaysia, saya suka. Kemampuan kita berfikiran waras. Adalah 2-3 orang yang tak senonoh, tu apa kita nak buat? Tapi pada umumnya berfikiran waras dan celik politik. Dan sedia menanyakan soalan-soalan yang sensitif pada ahli politik. Tetapi kita boleh komen orang di parlimen apa dia buat. Adakah itu sekolah rendah parlimen tu ke apa ni? Ada orang yang kata pada saya kata tak tahu, saya tak masuk sekolah parlimen. Ini kehebatan orang Malaysia, kemampuan berfikir dengan matang. Apatah lagi anak muda sekarang, bukan hanya matang tapi juga marah kadang-kadang. Kita terima. Jadi kita harus mendengar lebih banyak idea-idea daripada anak muda. Ini harus keluar daripada mulut anak muda sendiri. Apa yang mereka nak? Apa yang harus ditingkatkan? Untuk saya sendiri, saya rasa harus dipromosikan lebih oleh orang-orang yang dipandang tinggi oleh anak muda. Saya menggalakkan ahli-ahli politik ataupun ikon-ikon negara yang ingin berkontribusi kepada negara untuk berbicara dengan anak muda sekarang ni dan tanya anak muda, kenapa korang tak suka prinsip rukun negara ni, atau kenapa korang tak faham prinsip rukun negara ni. Kita harus bekerjasama. Inilah satu cara macam mana Malaysia nak lebih maju daripada sekarang. Itu pendapat saya. Itu tadi ulasan dan komentarnya mahasiswa Malaysia yang pernah kuliah di Indonesia, teman-teman, tentang dasar negara Indonesia Pancasila. Nah, semoga video tadi menjadi informasi dan bermanfaat untuk teman semua. Terima kasih yang sudah menonton dan sudah subscribe. Yang belum subscribe, silakan subscribe biar bisa mengikuti video-video saya berikutnya. Oke, saya minta undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.